2022 aningkan apharman ingdeng throk All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Matijong niphai 16 pen niphai 18 arni an Diphu Taralangso jutang aklam along kapaman pon. Pini pen nini kechok abirta nangle. Karbi Lo Charli Jutang Aterang mate KLJA pen paterpi ponsi nithom abaha Matijong niphai 16 arni pen niphai 18 arni an Diphu Taralangso jutang aklam along kapaman pon. Matijong niphai 16 pen pangchengsi pini arni an nini kechok kachepate arni mesen pen jaimek padopon. Adap porphai 8 apor pen karlitang Pratap Engleng Arani lapen pathu parongro ingpu ponlo. Labangso aphi sonsuri kachevung, kengdongdang kekat, bapthili ke-ap, hambi kapathu, sabin alun kachepate, hirjir ketok, arjan kehi, sekserek kapathu lapen langthe kanghor pen kekat heihui kachepate padopon. Anerlo porphai 1 pen chong kachingnang, kumli engkerot, chengpi kaparmang, krongchui kivut pen chenglok jutang jubat aputhak kachethan kachimum ajaimek padopon. Karbi Lo Charli Jutang Aterang ahin pen kabor-i pon. Penang an ingdeng throk Karbi Jutang kachepate asai ingdeng deng pon. Lake neli inut jutang klemangphu ahin pen ning karong lapen ning kangsam akardom pajirlo kadokave jutang kachinghon arat aphan. Karbi Lo Charli Jutang Aterang ahin pen labangso Karbi Jutang kachepate labangso asai ingdeng kedeng ponji aputhak penang pen ningkan pho aphrang, ningkan throk aphrang kechengsi neli alongsi halabangso ahut Salongki Rongpi lapen Sabin Rongpi pen chenglok penang an college kacharli ariso ejang si mana chingvai abang. Nelitum college along kacharli bom ariso ejang atum Karbi ajutang jubat aputhak nangkeklem dunji aphan kosonsi avarsai nang neliphan nangchingvai. Labangso nangkachingvai ateng pen neli kamunthi lapen nelitum KCS Tiri Amei ahin nangkachingvai ateng pen ningkan isek dak Taralangso along Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon chot along pen abangke kadokave kacharli osomar aphan tang pon le. Lapen isi abangke jasemet pet lo kethek lo kacharli bom akorte ingjir atum akabor-i pensi Karbi akhei ajutang ke angsong pon unji. Labangso akamatha pensi nelitum Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen chedondun pamesi labangso Karbi Lo Charli Jutang Aterang paseng pen ha kecheng pen non an nelitum Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pensi cherap. Sining thelo penang an abangke kadokave 17 an college chetonglo, si kechengsi ningkan abangke pho vet. Lasi laso ateng langdamlo pulo tangte penang an abangke penang an lo kacharli akorte ingjir atum khei ajutang kangthur ponji aphan akabor-i pon abangke kachingvai dolo. Laso abangsi neli chethai pon. Si laso along ahut pen ahut neli social media along theklong long. Je labangke Taralangso Karbi Youth Festival lapen Zonal Karbi Youth Festival tangkok aphi lason ako puthot college, inter college Karbi culture competition kebiji ke pilo kenangsot kedolang. Lake KCS aphan kethak dunlo. Pura penang an labangso social media along paklanglo. Lasi labangso aphuthak neli lam klar pu kali, neli kachiningri abang lahenlo. Je kethurmi ariso ejang atum khei ajutang kangthur pon along pamanghu dun nangne, lapen aning pabop dun nangne. Si madu a-Karbi akethe kere tu. So, Rong Aje along bang pen. Tu abe bang pen. Si pini abangke nini apharman lo, All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition, Taralangso havar alongsi pado. Kadokave bangso college, inter college along nangchetongdun 17 college, lapen university pen 18 nangchetongdun. Lasi nelitum patumi dam, patumi ke rong tong pini abangke, hambi kapathu, mane kengdongdang, sonsuri kachevung, kosonsi penap kami kaprek kaprek a-event dolang. So pini apharman abangke, penang an abangke chunlo, lapen te ning ta thethelo, chun pame pu pusi. Si bangso along nangcherap nangchetongdun nelitum KCS ahin pen, lapen te neli literary lapen te kethedung nangcherapdun labang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachinghon nai Sir Tuliram Ronghang ahin pensi. So inter college nangparjap along nangchitu nangcherapdun alangli. Lasi lahenlo kadokave atum choningri ke, literary jutang aterang atum puji pon along. So inter college kebi nangkok ke, lo kacharli abang program di teman sudah kano, itum lo kacharli abang program di tum penang ana teman ke, jutang jubat ini nelitum do. Lasi labangso jutang jubat sisi, kaike kami, chiteng ini deh neng program sini tum kemang ko, lapen ini lo kacharli atum abang, ke-ongdung atum abang si labangso arong aje abang ke kepanong pi. Lahenlo pini abang ke nini apharman lo, lasi penap abang ke kejutsi. Lasi non amat ke nelitum mesen me-et pen chunpon bomlang, kechung boi abang haruk lang. College ko-an chetong ka? Kadokave 17 college, lapen university pen 18 lang.